Hello, kung mari kising song narong nahan hai lam so gane ham sekang blogo tini ni o video khai belai kana content ka tal narong nabagai ti phekya ang rok nai tongdi tini sing bahai ke de gari delivery rohor sini customer no abong kang ge ching tabu gari hulai tongo jate gari o scratch atong ba gari o moila tamu bisuk joroti kusung kha ba nai thok kha borok sung nai lai tongo jate customer kha hamyang ya pikhe sing nar honai tini company hoite je mansak sung subawi customer no gari rohonang bagai sung nai lai tongo norok nai tongdi abah kini kereng tongdi sini video ni bisinti norok saiman nai sing bah gari delivery rohor tei khawna mari kising sondrong na haino hai sanan mo chunga ang tomo norok bahai no Maruti Suzuki ni gari paina mo chumi tong hangke ba hamjagi tong hangke norok kok duk ko kerengdi ani screen no jak norok kok duk bai jephar fan norok ame kok sanan mo chumi tong hangke norok sinam mo chumi tong hangke norok call khlaimana jagao besek down payment nai ba besek down payment khangke gari paitlang manai ba tamu document nang ba besek jorotai chung processing khlaiman abrok tomo norok sinam mo chung hangke ba dal bidal gari norok sinam mo chumi tong hangke norok contact khlaidi norok saiman nai angmai jephar fan kok suno norok nang sani mo chung ba koinani mo chung abo hai kenorok nai tongdi abo hangke cake sing o cake ni bisinti no chung chini customer bai chikon sa hamjak laimung tei malai mani kaisa mukumu sing kaisa delivery khlainani bagai sing abo bai no company no hoite sing hamjagai customer ni bisinti khe sing abo truk sing khlainai abo hai norok nai tongdi abo sing gari hubai tei ingkha sini gari hubai mani yakono chung delivery bor lainai photo bo bulainai cake bo chalainai bai khe sing khlainani bagai bwskango chung truk abo gei tongo এটা আর আমার কাজ না তো এত গুলো আছে এগুলো মশাই দিলে খুশি আটলে গেলে বর্তমানে গুলো কাজ করছে জানো tabung ko sang delivery laisnai abo norok nugui mankha tabung sang photo bolainai photo bol yago chung cake bo haino ralainai norok nai tongdi bai kising tolok bolai cake ro ralai bai kana chung tabung delivery paithani delivery abo chung customer bai te malai mani te hinja bai abo chung chikon sa topic sini delivery ceremony norok haino haidi makino chung me basa terni mano haino hai hambai norok ani video kerni mon bagai lanjut paithak nai tong bagai norok haino hai ham